Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Dillai Soil Conservation Department alongle along kedo segun athengpi kanghu kapachimit mepin pen ajok alongle aduk pajangphlu. Manghumeme Dillai along kedo Soil Conservation Department alongle along kedo segun athengpi pangthek thekthe atum ajo pherlo kanghu kapachimit mepin pen ajok alongle aduk pajangphlu. Bonseta isi kamanghumeme alam labangso along tovar akung amatsi labangso athengpi kedo. Lapen Soil Conservation Department Inspection Bungalow IB akung amatlo. Tangte arjumeme Soil Conservation Department atum kethekdun longledet ma, mate thekdun longlok ta kethekdun longle chekrongdet amat dodun joilo ma pu arjumeme alam. Lapen Forest Department atum setame tovar krongphli arisi do-etlo. Tangte Forest Department atum ta thekdun longledet ma, lapen chinidundedet ma arjumeme alamlo. Soil Department office akung kedo phrong asegun kanghu longpop ke manghumeme anpin, mate department atum setame kachingvui dodunkok ma. Lapen soil alongle along hem kekimhet lapen pai kangkaidam-et ke department atum arnir dingklui penta theklongledet ma. Hidipi pen Protap Ingleng, Manja pen Indrajit Teron report, Karbi Anglong News Channel. চ' কেইদিনমানৰ পৰা এনেকে ভূমি সংৰক্ষণ বিভাগ, চইল কনজাৰভেশ্যন তেনেকে পুৰণা পুৰণা গছবিলাক তেনেকে বাটৰ সন্মুখত কাটি লৈ যোৱা, ছাৰ, কি ক'ব এই বিষয়ে? এইটো বিষয়টো আমিতো যিমানলৈকে প্ৰটেকশ্যন কৰিব লাগে, আমি ডিপাৰ্টমেণ্টেলি আমি কৰি আছোঁ। কিন্তু ইয়াততো কিছুমান মানে পাব্লিকো জড়িত থাকে, জেনেৰেল পাব্লিকো, তেখেতলোকে অলপ চাব লাগে নিজৰ জেগা কেনেকৈ ভাল হ'ব লাগে। কিন্তু এই পাব্লিক কিছুমানে থাকে, এই তাত কাণ্ডত মানে জড়িত হয় কাৰণে আমিও ইমান প্ৰটেকশ্যন দিব নোৱাৰা হৈ গৈছোঁ মানে। আৰু আমি যিটো দেখিছোঁ, এইটো একদম হাইৱেৰ ওচৰত হৈ আছে ঘটনাটো। অ, ইয়াতোতো মানে আপোনাৰ মানে পুলিচ প্ৰশাসনো আছে, তেখেতলোকেতো গমেই পায় কেইটা বস্তুটো, তেখেতলোকে অলপ চাব লাগে। দিনে দিনে দেখিছোঁ আমি বন ধ্বংস এনেকুৱা হৈ আছে, মানে গোটেইকেইটা নাইকিয়া হৈ গৈ আছে। অ, সেইটো গম পাইছোঁ, কিন্তু আমি যিমানলৈকে পাৰিছোঁ আমাৰ চইলৰ পৰা আমি প্ৰটেকশ্যন কৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ। এতিয়া ছাৰ, বাকী যিকেইটা গছ কাটি এডোখৰ দুডোখৰ থৈ দিছে, এইকেইটা কি ব্যৱস্থা কৰিব এইখিনি? এইকেইটা মানে আমি আমাৰ ওপৰৰ পৰা অৰ্ডাৰ দিছে ডিপাৰ্টমেণ্টেলি, এইকেইটা আমি মানে ডিপাৰ্টমেণ্টত আমি লৈ যাম মানে। ডিপাৰ্টমেণ্টেলি কি কাৰণে আকৌ ইয়াত থৈ দিলে আকৌ এইকেইটা যোনে আকৌ কাম এটা কৰিছে, সিহঁতে আকৌ বস্তু এটা উঠাই লৈ যাব। এতিয়া বস্তু মানে ক'ত যাব আমি গম নাপাওঁ, সেইটো কাৰণে আমি ডিপাৰ্টমেণ্টেলি আমি এইটো মানে থৈ দিম মানে। আচ্ছা, আমি আৰু এটা বস্তু দেখিছোঁ, এইবিলাক মানে চইল কনজাৰভেশ্যনৰ ভূমিত মানে ব্যক্তিগত কোনোবাই জেওৰা দি ৰাখিছে, এইবিলাক এই বিষয়ে কি ক'ব? এইটো বস্তু আমি আমাৰ ওপৰৰ কিবা লেভেলত আমি এইটো জনাম, তাৰপিছত তেখেতলোকে কি একশ্যন লয়, এতিয়া আপোনালোকে গম পাই যাব। ঠিক আছে, এটা কথা, আপোনাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট, চ'ক ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা এইটো যোৱা বছৰ 2-3 বছৰমান হৈছে বোলে আপোনাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা থানাত এটা এজাহাৰ দিছে বুলি এইটো ৰঞ্জন দায়ে কৈছে। এতিয়া এই সময় অ' চিহঁতৰ আপোনাৰ যিটো এফ আই আৰটো মানে লোৱা নাই বুলি আমি শুনা পাইছোঁ, এইটো বিষয়ে কি ক'ব আপুনি? এইটো মইতো গম নাপাওঁ, মই এতিয়া নতুনকৈ আহিছোঁ, এইটো পুৰণা তেখেতলোকে গম পাব। এইটো প্ৰটেকশ্যনটো কেনেকুৱা দিব বুলি এতিয়া ভাবিছে মানে আপুনি? আমাৰ নতুন ছাৰ তেখেত আহি আছে, ৰেঞ্জাৰ ছাৰ, তেখেতৰ লগত আমি অলপ আলোচনা তেখেতৰ লগত বহিম। তেখেত কালি আকৌ মাতিছে আমাৰ হেডকোৱাৰ্টাৰত। আজি আমি সেই বস্তুকেইটা আমি অলপ চাইডিং কৰি পিনি ডিপাৰ্টমেণ্টত থৈ পিনি তাৰপিছত আমি যাম, কালিকৈ আমি আলোচনা পাতিম মানে। Pini nanglitum ladak kevang ke kopi athisi kevang ladak? Mane tove ajo neliphan nelitum la ranger sir mane phone nangkurilo je thengpi kanghu dopik, mane thengpi kanghu atum do-o. Lasi mane nelitum la soil department athengpi an matong kanghu pon chinidetlo he. Nelitum la thekdun longdet apot. Lasi la nangkelanglo amat lasi athengpi abangke penang an ponlaplo, penang an abangke alangtum mane pakrep kanglo, amat rok pon un-edetlo. Lasi amat nelitum non ko sir pen chingvaisi, ranger sir pen, amat neliphan nangto-iklo. Je la pan ma kekrep ta arong mukhan ke office kuri ra department along. Nelitum ingkong pusi neliphan nangto-ik, lasi neli kevang-ik ya. Tovar akung lapen ke dak adung masi police station adolo lapen ako soil conservation a IB ta dak adung mara dolo. Laso along ladak kerok vek ke laso asegun amokha hui ke machine pensi keroklo. Sitame laso along majok ta thek un-edet ason. Lasi laso along komatne atum laso along kachiphodun ason, kachirap sodun ason do ma? Adung arai rong asor atum do-ikpo. Lasi nelitum anta lasi chini, ini ke ajo phero si pini ne. Sanon kechini ateng pute la kerok abangke machine pen kali alanglitum. Mane la korot ne pini he, hand machine ne pini he di. Lapen si alanglitum kerok-ik. Lasi mane anke arju ta arjulongdet nelitum abangke dak pen kom se kom kilometer isi bak do nelitum soil IB abangke. Lasi arju ta arjulongle, seta la adung rai kedo hem atum do latum chinidun tahai me, seta nelitum aphan lason ahormu abangke mane nangthan ingkidet. La keroktang non abeng pre konatsi nangtum non ke bidam Non nelitum abangke la, nelitum la Dillai soil IB alongsi nelitum non bidam ikpo non. Hala labangso abeng poi nangtum kopilo ke ikpo non? Hala abangke lake angsong la alangtum tong chingki ne sir, EM sir atum pen, ranger sir atum, anke dolang DFO lahai atum pen, pidong alangtum chingki than ne. Neliphan ko-an ma nangtoi abangke neli abangke lahai non rokpon iklo. Lasi ladak kekreptang an arong an abangke, lasi non soil IB alongsi neliphan teng. Cha, tangte sir, non nangli karjap alongsi la check pen kap la kangpai do. Lake public property asonsi chemandet asonlo, ladak ke govt land lo setame public property asonsi mandetlo, ladak nangli ta langlo pulote, ko laso aputhak pi pu. Oh, neli abangke non akimi si kevang lang mati di. Lasi laso ahormu abangke neli abang ta lapu-an chini ko di. Lasi neli abang arju ik nangkokpo. Nelitum la akehoi atum aphan hedi. Neli akimi si kevang lang mati di. Lasi laso ahormu abangke neli nangthan ingkidetpo lasi. Sir, nangli men lapen nangli kur? Oh, neli men abangke, neli men abangke Bikram Ingti. Neli abangke komne Diphu Range alongsi klem ik demonstrator post. Demonstrator. Tangte sir, laso thengpi ke keponji pulo tangte Dimapur anatsi pon ikvekpo kelang ateng pulo tangte. Tangte Dimapur anat pon pulo tangte kephocheng ke ladak Dillai along la police checkpoint dopo. Lapen RVR sitame east west jo la forest atum sitame dopik. Tangte forest atum ta theklongledet ma, nanglitum ahin pen matha kopilo do ma laso? Nelitum abangke, non abangke neli ajar pu un-edet pu laso ahormu abangke. Alangtum koson tong pini ne, sa non abangke neli lason alam thek aputhak pen neli ajar ta nanglitum aphan thanpon kedet, un-edet. Dolamara APHLC pen pherangke amei kephapon. Dolamara along patumi lakha 26 Duarbagori constituency APHLC asong meiphu pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke athengno klardak pen kethanpon ke non Karbi Anglong along PGR VGR alongle non puta Karbi Anglong Autonomous Council pen tharle haihe. Bangso ajok pini dhorom party chipupepin pen kachesong asai denglo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum law and order mate police atum aphan toisi kenep kangnang asai kapedeng lake Karbi Anglong arat aphan kanghonhe angthek kachepaklanglo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an aphan choningrilo. Nangbarnon kachesong asai denglonang. Lapen mathanon, BJP sorkar ke Karbi Anglong arat akemang hemprek ke pachunchelo kitiata. Lasi party lapen dhorom chipupepin pen nangbarnon kachesong asai denglonang. Mathadamtha kedamtang Phelangpi along PGR VGR aphuthak kachesong asai rat akemang sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kamatha ke arnisi le jokte ni pharo jok pu alam mathasi kachepejokji aphansi rat athengno lamchak kachepichot, lasi non puta PGR VGR alongle along ke tharle haihedetlo pusi All Duarbagori APHLC asong pen pherangke amei along ningjepon. Tangte pherangke amei kangnipon along kaningjepon alamle angton pen arjupon-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. To, pini nanglitum ladak tongsekot nanglitum aphan media to korte atum aphan nangkehang ke lalo. Pini apor ilitum Karbi Anglong along isi ningduk meme abirta ako kedo tukok ajoine si pini nelitum ladak tongsekot pen sitame press meet kangnilo. Kopi pulo pulote pini Karbi Anglong arat komantulo, mane ning kangsam dolongji, rengdok rengni dolongji. Pen laso rengdok rengni Karbi Anglong aphan kepado thekji komatlo, lapen komantulo, laso alam abang charjudam ingtungduklo. Athema Karbi Anglong ke keduk kesung, pini arni anta ilitum arvi ta do, ar-e ta do, iphrang ta do, iphit ta do, angsong ta do, arum ta do, la-an penlo ilitum Karbi Anglong arat atum keraikom kave. Lapen imekthang alongri pu setsi ili Karbi atum abang ke imekthang alongle ta chelongle. La-an anta non nangdokoklo. Laso apotsi neli jasemet Karbi Anglong arat atum aphan kechoningrilo. Lake khei alam avelo, lapen ke ilitum dhorom alam avelo, party alam avelo. Lasi ilitum abang ke non nelitum kechoningriji abang ke Karbi Anglong arat thurpak pensi non abang ke protest nangkokpo. Pi apotlo ma pulote pini asonson je Sarthe Phangcho alongle eviction nangji pu laso dharna kedo pen ajok setame ilitum asongja atum aphan ako police nangpanep pisi ako thana nangbeng pitanglilo. Lasi ilitum kopi apot laso Karbi Anglong arat si chini nangji ke, ilitum laso apot sisong nodak ma, ba kesisongji alamthe avedetlo ma, ba ilitum aron ave ma, labang charju nangkoklo. Setame ilitum aron dodong pen High Court pen kehaitang longle anta ilitum laso longle chen longlelo ma, ba ilitum rat atum ta lamthe pidun longle ma, laso alam aputhak lo jo. Lasi non abang ke alangli Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, alangli kipu ke lalo, je alangli ke klemji te klemji pusi pulo. Setame alangli kopi pusi klemkledetlo. Election det pu abang ke lake tovar chiche, tovar chipek la. Election det setame lake eviction korirelo, lapen non setame eviction korilo. Lake Karbi Anglong arat atum hala 20 tarik sirkep tarik 20 arni amatsi neli abang ke pudaklo. Je Karbi Anglong arat atum penang aning chepa-arong atum do, chiru se se atum ta dolo, je Karbi Anglong atum kehailo pu. Setame neli halaso ahut pen ta nelitum ke ning phudunde, je eviction det mate ke laso alam abang ke dengdun ingtungte ba kroidun ingtungte pusi nelitum halaso pen ta pu. Lasi akehai Tuliram Ronghang, nangli jongsi la-an jakong kethe veret pote nangli PGR, VGR alongle abang ke nangli eviction korivek nangji. Lapen ke Karbi asongja atum aphan nepchot, bengchot abang ke nangli ladak power the-olo pu nangli chipudam un-e. Nangli jongsi power thepiklo pote nelitum Karbi Anglong arat nangchoningriji ke lalo, Ajit Kumar Dey lapen Pawan Kumar Rai atum aphan nangli non amat action en thek nanglang. Pen hala Muna Chauhan. Muna Chauhan ke nangliphan abang ke methan pon ta nangpu. Laso angdeng anta dokoklo. Lasi ante nangli power thepik abang do pote nangli hala Muna Chauhan aphan setame action en nanglang. Ajit Dey aphan setame nangli action en thek nanglang, pasun thek nanglang arpu pen. Lapen Pawan Kumar Rai aphan ta pasun thek nanglang. Nangli pulo je Pawan Kumar Rai aphan ke lake sakuri kali, pasun un-e, arpu pen ke pasun un-e pusi nangli pu. Athema lake sakuri apor kali, sakuri kalidet apot pasun un-e pusi nangli kipudam rat aphan. Sakuri asonte pasun tuk me pu. Ante isi alam neli nangpulang te, Rahul Gandhi ke Parliament along a MP. Ante kosonsi hala aphan pasun undetlo, ante MP arpu pen kosonsi pasun tuk, lapen ke a quota anta seat lap an undet, ante MP lo lake. Ante non abang ke lake Pawan Kumar Rai lake Karbi Anglong along EM chot le. Ante le kopusi kepasun un'edet ponte kala, Pawan Kumar Rai aphan ke. EM ta kali, MAC chot le. Ante lake Sixth Schedule area le anta. Alangli nangkethurdun nangji mate dak election ke nangcontest dunji mate a right ta ave. Ante koson pensi alangliphan pasun un-e pu alangli keningje dam. Example neli mo pen pulo, Rahul Gandhi aphan ke kharis detlo. Alangliphan abang ke dismiss detlo. Parliament along pensi alangliphan abang ke a quarter anta ekdom seat laplo. Hala aphan ke MP mane ke untang detlo. Non ke Pawan Kumar Rai la MAC Karbi Anglong lo, lata non tribal amonit le, kopusi la aphan pasun un-edet. Nelitum kechini kangtung abang ke lalo. Lasi nanglitum jongsi kepasun vekji te pasun un pen aron ta do, lake Sixth Schedule area ke, keche ke BSO atum ke election nangpathudun un-e pu ta dolo aron. Ante la aphan kosonsi pasun un-edetpo. Nangli pu ke pasun un-e pu, pasun un. Ladak ke Sixth Schedule area, lapen ke alang ke MAC chot, lapen ke nanglitum council along jongsi jakong chepherangji pute alangliphan ke 1 minute nangnelo kepasun unji aphan ke. Lasi neli jasemet Karbi Anglong arat aphan, ASDC punoi, Congress punoi, CPML punoi, ba APHLC punoi, ajat party noi, ba ajat organization noi, KSA do-an noi, ba social organization do-an noi seta thurpak pen protest si non iphong abang ke kechesong abang ilitum thite thi reng te reng pu laso abang chesong nai. Kali li pute laso a Bihari atum no sitame angrop nanglonglo, lapen ke council asor sitame ilitum Karbi arat aphan nanglangphrot pensi laso asai angdeng ke kedeng. Pini ason son sitame kachesong atum aphan ke police atum aphan ke virus dam pu abang ke thekdaklo. Lasi neli lam ningje dam avelo, lasi Karbi akhei atum non chethekdaklo. Ko-ansi council atum non Team Karbi Anglong to Karbi Anglong arat aphan ko-an chinghon doma avema ke pini pen ta thekdaklo, pen kedamtang kachesong along ta thekdaklo. Ilitum ke justice longle, kedamtang Bokajan along areng keso talo, lapen Phelangpi along areng keso ta lo, lason thakthak ta areng keso dopiklang, belek belek adim setame, lasi setame justice longle ilitum Karbi atum kithi ko-an ne, bang nangchinek kolo ponta, kopi apot justice longde pote CBI inquiry pipedet pulo lata. Lasi neli jasemet chiningri lahai justice kepalongji aphan CBI inquiry ta pinangji, lapen council asor methang power exercise nangji, kali li pote kevangjilang an abangke ilitum Karbi Anglong arat atum ke nahok le dodam setame kesung adim aklong alongsi ilitum ke nahok setame dodam nanglongverlo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan kechiningri lalo, thurpak pen ilitum kesisong si kemeji pusi neli chiningri si neli lam seng tonglo, kardom. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.